Nos a manda cartanan ya caba pa scolnan, dus kico tur e muchanan tin of e mayornan mester pa prepara nan mes, ta cu por ehempel nan mester nan bevolkingregister, dus e papel di 5 florin, nan mester e parti di e trouwboek unda cu ta indica ken ta e mayor di e studiante, e seguro, cu por ta e AZV of e seguro priva di ziekenkosten, y nan ultimo rapport. Y adicional, si acaso si nan ta voogd, dan tin cu pone e prueba di e parti ey. Hopi importante ta cu bo tin cu bay riba e website www.epbaruba.com, anto nan bo ta registra. Anto den e parti di registracion nan bo ta yena tur bo informacion, anto despues di un siman, un siman, un siman y mey, bo ta haya un contesta cu si tur informacion no ta corecto yena, anto bo ta e ora e parti caminda cu bo ta bay inscribi y haci pago pa e por ta ingeschreven na nos school. E ta specialmente pa studiantenan di ciclo of basisschool y tambe studiantenan cu ta bin di MAVO. Y si tin studiantenan cu ta bin di exterior, tambe bo ta bo ta bo ta bo ta yena esey aden. Pero ta hopi importante cu nos ta usa modernisa y manera bo no sa cu scol a cambiando full den forma di digital awor aki. Cu ta hopi importante pa y esaki tambe ta bin den proceso cu antes nos tabata tum'e na scol, dus nos tin cu administra copia, tur otro forma, ne? Pero awor aki nos a cambia full den parti digital, cu ta bay di biaha den sistema y asina unda cu nos por tin e cos mas apropia y mas netjes caminda cu nan por cana.